Rafał Weiner, cyrkowe figle. W małej wiosce niedaleko, nad niedużą, czystą rzeką, żył osiołek, zwierzak miły. Dzieci bardzo go lubiły. Co dzień hasał z dziećmi w trawie. Czas mu mijał na zabawie. Grywał w berka i w podchody, brykał niby konik młody. Lecz gdy raz przypadek sprawił, że się w wiosce cyrk pojawił, ukochane jego brzdące nie zjawiły się na łące. Tego dnia rozmyślał wiele. Gdzie są moi przyjaciele? Czyżby o mnie zapomnieli? Może czasu dziś nie mieli? Gdy wędrował zamyślony, dostrzegł namiot oświetlony. Przy nim dzieci, tłumek mały. Ach, rozumiem, cyrk wybrały. Tu atrakcji mają tyle, misie, słonie, krokodyle. Gdybym jakąś sztuczkę znał, to bym ładny popis dał. Kiedy misie występ miały, wtedy nasz osiołek mały postanowił. Dziś wieczorem wielkim stanę się gwiazdorem. Gdy na wielki słup się wdrapał, ktoś wykrzyknął, ale draka. Osioł chodzić chce po linie, spadnie nim pół chwili minie. Już pokonał kawał drogi, gdy splątały mu się nogi. I spadając z góry z wdziękiem, wpadł do siatki z cichym jękiem. Słoń rozgniewał się okropnie. Niech cię chuda kaczka kopnie. Co ty robisz na arenie? Precz, ty psujesz przedstawienie. Patrzy osioł w lewo, w prawo, a tu dzieci biją brawo. I wołają małe bąki. To osiołek z naszej łąki. Co tam lwy, hipopotany, jeśli my tu ciebie mamy? Dzieci osła przytuliły i na łąkę z nim wróciły.